Pogs, Pre. pare, tang na, astig yan ah. Pre. Yung tattoo mo. Ah. Pare, totoo bang masakit magpatato? Agad ka na ba ng dragon? Ah, talaga? Oo, dragon lang. Eh, bakit yung iba hinihimatay pa? Kaartihan niyo. Arte. Bogs, ayos lang ba sa'yo kung papanoorin kita habang tinatatuan ka? Oo, ayos lang yun. Natulang eh. Sige, sige. Sige, sige, sige. Pre, sana. Alam na. Puta ka na, pre. Hina na lang. Ako na gago, tama na yan.